Tide wi de tɔk to di Western Area Rural District Chairman Cashon Holland Cole, we go kam tɔk bɔt dɛn wok we di kansul dɔn de du ɔnda in leadership. Gud mɔnin once more, wɛlkɔm to Radio Democracy. Good morning, thank you very much. Ɔrayt, mɛmba se di Western Area Rural District Council na wan pan di 16 distrikt dɛn na Salone, ɛn ova di pas ia, dis kansul dɔn de du plɛnti tin dɛn. Fɔ kam ɛp wi tɔk bɔt sɔm ɔf di tin dɛn we dis kansul dɔn de du frɔm 2018 to naw. Insay di program, wi gɛt di chiaman, Cashon J. Holland Cole, we go kam ɛksplen gi listeners bɔt sɔm ɔf di difrɛn tin dɛn we kansul dɔn de du. Gud mɔnin once more, Mista Cashon. Good morning. Ɔrayt. So firstly, Mista Cashon, stat fɔ tɛl listeners aw di kansul in wok dɔn tan lɛk ɔnda yu leadership. Wɛl, pipul kin se yu nɔ fɔ prez yusɛf, bɔt a biliv se mi ɛn mi tim, wi dɔn du so mɔch gud fɔ wi pipul dɛn na di distrikt. Frɔm di lɛvul we wi tek di kansul frɔm, that was in May 2018 and to date, ɔl di difrɛn sɛkshɔn dɛn we wi gɛt, wi dɔn tɔch. Ɛn a biliv se wi dɔn du wɛl, bikɔs we yu luk at ivin di strɔkchɔ ɔf di ɔfis, di kansul, bikɔs dɛn se aw yu sɛl yusɛf, na so di strit go bay yu. Ɛn wi firstly, wi tray mek shɔ se wi gɛt a befitting ɔfis. Bikɔs we yu rid di Local Government Act, i tɛl yu se di highest political authority na di distrikt kansul. So it's good that we sɔmbɔdi kam, luk at 98.1, so i byutiful. So yu go ivin rɛspɛkt pipul we de wok de. So wi du dat fɔs. Ɛn dɛn wi tray fɔ mek shɔ wi establish difrɛn difrɛn dipatmɛnt dɛn. Bikɔs we wi kam na ɔfis, di kansul nɔ bin gɛt rɛvɛnyu dipatmɛnt. Ɛn rɛvɛnyu dipatmɛnt vɛri impɔtant. There is no way aw yu de rɔn a kansul witawt mɔni. Ɛn dɛn wi rispɔnsibiliti as kansul, wi de gɛt mɔni frɔm gɔvmɛnt, ivin do dɛn de kam, de tɛl yu wantɛm, smɔl smɔl. Bɔt di bɔlk ɔf di mɔni wi de yuz fɔ rɔn kansul, wi kɔl am own source revenue. Dat na di mɔni we wi de kɔlɛkt, lɛk property rates, sand dues, market dues, lease of land, and so on and so forth. So wi kriet da dipatmɛnt de so dat i go ebul fɔ oversee the mobilization of own source revenue, we naw wi de yuz fɔ bil makit, if yu si wi bil skul, dɛn mɔni de wi de yuz fɔ mek shɔ se wi du di wok de fɔ pipul dɛn. So wi kriet dipatmɛnt de. Wi ɔlso nɔ bin gɛt wetin wi kɔl social service department, we lɛk yu want fɔ yuz yu bich, yu want fɔ put yu bilbɔd, yu want fɔ yuz di sɛmitri. Dis na da patikyula dipatmɛnt de, na in de in chaj ɔf dat de. Ɛn wi ɔlso divayd di distrikt into fo major wards, bikɔs wi gɛt 27 wards. Bɔt dɛn yu no se wi distrikt na kriskɔs. Fɔ ɛgzampul, yu stat na Levuma na Goderich, tek am yu go rawnd, go Tombo, ɛn dɛn yu kam Waterloo, yu gɛt fɔ kam bak rayt tru, yu kam na 30 Junction, na Hill Station, yu gɛt fɔ go bak kam na Jewel Bridge, ɛn yu gɛt fɔ go dayrɛktli bak to Songo Colony. So fɔ mek wi ebul fɔ administa bɛtɛ na di distrikt, wi divayd am into fo. Wi kriet an ɔfis na Mountain, we de tek kia ɔf Regent, Gloucester, Leicester, ɛn di ɔda kɔmyuniti dɛn we de arawnd de. Wi ɔlso kriet anɔda ɔfis na Goderich, we de tek kia ɔf wetin wi kɔl di York Ward. Ɛn wi ɔlso kriet anɔda ɔfis na Coya, we de tek kia ɔf di pat ɔf di Lower Coya we fɔl insay wi distrikt, lɛk frɔm di 4 Mile eria going down to di Songo Colony. And of course, wi gɛt di men ɔfis na Waterloo. So pipul de fɛn am izi naw. Bikɔs tɔk se if yu prɔpati ret na 60,000 leones, ɛn yu wan kɔmɔt Songo Colony fɔ kam pe am na Waterloo, na di bank de, yu de pe pas 60,000 fɔ go ɛn kam. So da pɔsin go se, "A nɔ de go." Bɔt naw di ɔfis de klos to yu, yu kin waka go de ɛn dɛn yu pe yu prɔpati ret, even though that is also challenging. Bɔt wi kriet da kayn we de fɔ mek di pipul dɛn gɛt izi aksɛs to kansul. If yu tɔk bɔt ɛdyukeshɔn na Ward C, yu go fɛn awt se wi dɔn bil mɔ skul wit own source revenue. Dis na mɔni we wi de kɔlɛkt frɔm market dues, sand dues, property rate. Wi dɔn bil mɔ skul. Wi dɔn rɛnovet mɔ skul. Wi dɔn fabriket benches and tables fɔ skul dɛn we nɔ gɛt, sɔntɛm we yu go mit pikin dɛn sidɔm na grɔn ɔ dɛn chok chok na klasrum. Wi dɔn ebul fɔ mek shɔ wi, even as I speak to you right now, so wi du awa distribyushɔn dis wik bifo i dɔn, perhaps tumara, to ɔda skul dɛn, ɔda bɛnch dɛn bak we wi dɔn, ɛn chia ɛn tebul dɛn ɔlso we wi dɔn fabriket. Wi dɔn ɛp fɔ tren ticha dɛn, bikɔs ivin do yɛs, gɔvmɛnt de du wɛl in dat dayrɛkshɔn, bɔt wi gɛt fɔ mek shɔ se wi ɛp Sierra Leoneans. Wisɛf dɔn tren ticha. Wi bin gɛt a biznɛs wit di British Council bifo dɛn klos, so wi bin ebul fɔ tren sɔm ɔf wi ticha dɛn. Ɔlso in ɛlt, Wassadou dɔn tek 203 ia ɔ 4 ia, if a nɔ mistek, ɛn dɛn ɔlso na ɛlt sɛnta na in Wassadou bin gɛt. Bɔt naw, ɔnda mi lidaship wit mi tim, Wassadou de prawd ɔf ɔspitul naw. Yɛs. Oke. Ɛn wi gɛt 63 health centres. Wi ɔlso gɛt wan we dɔn opin naw, ɔldo na prayvet, we dɔn mek am 64. Bɔt a fɔ tɛl yu se wi dɔn du solarization out of di 63, abawt 50% we naw most ɔf di eria dɛn we wi gɛt na di distrikt nɔ gɛt layt. So wi dɔn solarize most ɔf dɛn ɛlt sɛnta dɛn, wi gɛt sola naw. Sɔri o, mi vɔys nɔ luk gud. A gɛt sɔfa frɔm kol. So wi dɔn du sola biznɛs na dɛn difrɛn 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 sɛnta dɛn. We naw, if yu go de sɛf, dɛn gɛt layt. If uman go na nɛt fɔ go bɔn sɛf, dɛn layt de, dɛn nɔ go yuz tɔch layt ɔ yuz lamp ɔ watɛva. Ɔrayt. Dɛn gɛt sola layt dɛn naw. Ɔf kɔs, dɛn gɛt wata. Di sola ɔlso de ɛp dɛn fɔ mek dɛn provayd fɔ dɛn wata. Wi dɔn du dat de at di ɛlt, ɛn dɛn naw wi de gɛt wetin wi kɔl di distrikt mɛdikal tim, di ɔfis. A tink se, wɛl, ova di kɔntri, a tink se na Ochi dɔn du da kayn tin de. Vɛri big bildin we de go ɔn rayt naw as a spik to yu. Dɛn kin opin at ɛni tɛm naw. We wi go gɛt to stɔ, bikɔs wi drɔgs dɛn na Fritɔŋ, na Cline Town dɛn de stɔ dɛn. Pas we dɛn rɛdi fɔ yuz am, dɛn kam tek am. Bɔt naw wi gɛt a bildin we de kam ɔp we dɛn go yuz naw fɔ stɔ mɛdisin, ɛn dɛn di dɔktɔ dɛn, nɔs dɛn we de wok at di DHM tim go gɛt a byutiful ɔfis. If yu go na wi kansul, yu go si at di bak ɔp di mayt bildin we dɛn go. So ɛniwia yu go, if yu kam to west manejmɛnt, wi dɔn rikrut. Bifo wi tɔk bɔt west manejmɛnt, akɔdin to yu, yu se una dɔn kriet, una dɔn mek fo difrɛn ɔfis dɛn na difrɛn pat dɛn, una dɔn shep am fɔ du kansul in wok. So di ɔfis dɛn de una dɔn kriet, aw dɛn dɔn de wok? Wetin na di mandet in di eria ɔf divɛlɔpmɛnt na di Western Rural District? Wɛl, di mandet na fɔ mobilayz rɛvɛnyu. Nɔmba wan, fɔ mek shɔ se pipul dɛn gɛt izi aksɛs fɔ go pe. Wɛda yu wan pe yu biznɛs laysens, yu biznɛs rɛjistreshɔn, yu prɔpati ret, fɔ mek yu nɔ go fa egen. Dat is wan. Sɛkɔndli, fɔ ebul fɔ kɔlɛkt ripɔt. Paps sɔmbɔdi go kam se, wi nɔ gɛt wata na ya, wi nɔ gɛt brij yanda, wi rod nɔ gud. So wetin dɛn de du? Dɛn de put am ɔl togɛda ɛn sɛn am go dɔŋ to di chif administretɔ in ɔfis. Ɛn dɛn we wi sit in manejmɛnt mitin, wi luk at di fɔnds we wi gɛt, ɛn dɛn wi tɛl yu se, oke, wi go ebul du dis wan na yanda, wi go ebul du dis wan oba yanda, wi go ebul du dis wan oba so. So dɛn rol vɛri, vɛri kritikal. Dɛn de wok, wi gɛt wetin wi kɔl di wɔd kɔmiti mɛmba. Naw, dɛn de wok togɛda wit di wɔd kɔmiti, bikɔs di wɔd kɔmiti mɛmba dɛn gɛt di mandet frɔm di akt fɔ mek dɛn ebul fɔ mek shɔ se dɛn push divɛlɔpmɛnt go. Oke. So wit di sɔpɔt ɔf di kansilɔ dɛn difrɛn wɔd dɛn de, dɛn ebul fɔ aydɛntifay di pipul dɛn prɔblɛm ɛn dɛn bring am kam to wi fɔ mek wi tek akshɔn. Ɔrayt, as yu jɔs mɛnshɔn se wan ɔf di mandet ɔf dɛn difrɛn ɔfis dɛn de na fɔ jɛnaret rɛvɛnyu fɔ di kansul. So aw pipul dɔn de kɔmplay in tams ɔf fɔ pe dɛn difrɛn dyus dɛn? Wɛl, a tink ɔl ova di wɔl, pipul nɔ want fɔ pe taks. I nɔ izi o. Sɔm man lɛk fɔ balans, bɔt a want fɔ tɛl yu se bifo wi opin di ɔfis dɛn, di rɛvɛnyu nɔ bin de lɛk aw i de naw. Wi nɔ bin de gɛt mɔch. Bɔt fɔ naw, i bɛtɛ dan we di ɔfis dɛn nɔ bin de. Oke, pipul de push, dɛn de tray, ivin do wi gɛt mɔch rum fɔ improvmɛnt, bɔt a want fɔ tɛl yu se dɛn de tray. Ɔrayt. As yu se, dɛn pipul ya de tray, ɛn sɛf, i nɔ izi fɔ gɛda, yu no, rɛvɛnyu. Yu no, pipul dɛn kin fɛn am difikɔlt fɔ pe. So ɔmɔs, so una dɔn gɛda in jɛnɛral? Wɛl, yu min fɔ wich ia? Frɔm ɔnda yu lidaship, frɔm 2018 we yu tek ova. Wɛl, a nɔ go ebul gi yu di kɔrɛkt figɔ, bɔt a go tɛl yu se wi tek di kansul at 22 million leones. Na wi tek di kansul fɔ 22 million leones in May 16. Na a tek ova ɔfis May 16, 2018. Na 22 million leones wi mit. Bɔt rayt naw, yu kin bost ɔf biliɔns ɔf leones. Apat frɔm di prɔjɛkt dɛn we wi dɔn du. As a tɛl yu, wi dɔn bil skul, bil makit, bil brij, mek rod, bay drɔgs fɔ ɔspitul, yu no. So if yu chɛk, I think we are in a comfortable position, but we still nid pipul fɔ pe dɛn taks. Di ia de dɔn naw. Tide is di 21st, if a nɔ mistek. Wi gɛt abawt 10 dez mɔ. Pipul stil nid fɔ pe. Bikɔs wi nɔ lɛk fɔ aras pipul dɛn tumɔs. We dɛn nɔ pe, i min se yu nid fɔ pe. If yu nɔ pe, i min se yu de kɛri fɔwɔd yu rɛvɛnyu, and then there is a fine for that. Dɛn ɔfis dɛn we yu se una bil na difrɛn pat dɛn fɔ ɛp di kansul in wok go bifo. So we di pipul dɛn kin kam wit di, se dis patikyula say want skul, want dis ɛn dis. So aw una dɔn de rispɔnd to dat, dɛn, lɛk di nids fɔs ɔf di pipul dɛn, lɛk fɔ ɛgzampul, makit, skul ɛn ɔda tin dɛn? Wɛl, it depends on the available resources. A tɛl yu jɔs se we dɛn kam wit dɛn tin dɛn, dɛn nids, dɛn sɛn am to di chif administretɔ in ɔfis. Ɛn dɛn wi gɛt what we call management meeting. Wi de go diskɔs am ɛn wach di risɔs we wi gɛt. If yu gɛt mɔni we wi dɔn gɛt dat we du fɔ bil skul, wi de go bil skul. Lɛk recently, lɛ a gi yu ɛgzampul, na Goderich, di uman dɛn se dɛn want makit. Dɛn ripɔt to wi ɔfis, ripɔt to wi kansilɔ. Wetin wi du? Wi sit in di management meeting, dɛn apruv di makit. A spik to yu rayt naw, dɛn dɔn bigin fɔ bil di makit de. A very big market. Very big one for the people of Goderich. Yu ɔndastand? So it's the same thing. Waterloo pipul dɛn se dɛn want makit. If yu go Waterloo naw, wi de bil a very big market also. Bassa Town dɛn se dɛn want skul. Wi dɔn bil fɔ dɛn. Ɛn Kossoh Town dɛn se dɛn want skul. Wi dɔn bil fɔ dɛn. Mountain, dat na Gloucester. Dɛn se dɛn skul we de smɔl, dɛn want rɛnoveshɔn. Wi dɔn du am fɔ dɛn. Yu ɔndastand? So as i de kam, we di mɔni avelebul, dis na mɔni we wi de kɔlɛkt frɔm pipul. The money is not there. Tide wi kɔlɛkt makit dues, wi kip. So we pɔsin kam, ɛn dɛn wi de pe. Nɔ fɔgɛt se wi gɛt staf dɛn. Fɔ ɛgzampul, wi de pe ova 70 sɔmtin miliɔn pa mɔnt to junior staff, bikɔs junior staff na di rispɔnsibiliti ɔf kansul fɔ pe dɛn salari, nɔt gɔvmɛnt. So ɛvri mɔnt wi gɛt fɔ pe ova 70 sɔmtin miliɔn lion as salari. Ɛn tank Gɔd, mi staf dɛn na kansul, nɔ wan de o dɛn. Wɛda na NASSIT, dɛn pe ɔ dɛn salari. Dɛn de kam di bɛst ɔspitul, lɛk fɔ yu go se wan ɔf di bɛst ɔspitul na di kɔntri. Lɛk wi kɔl am Shuman Hospital, we dɛn sik. So ɔl dɛn mɔni na frɔm own source revenue. Oke, wi gɛt staf dɛn we de kɔlɛj, we de yunivasiti, we de pe fɔ fiz, and so on and so forth. So a lot of things dɛn we wi de du. A go tɔk bɔt di yut dɛn ɔlso, aw wi de ɛp dɛn. Oke. Ɛn we a ɛksplen to yu naw wetin de apin fɔ 2023, by the grace of God, yu no se dis kansul gɛt a tim we vɛri, vɛri siriɔs. Oke. Naw, aw una dɔn de prayz pipul dɛn, lɛk, fɔ ɛgzampul, prɔpati taks, yu no, makit dues, wetin na sɔm ɔf di difrɛn praysiz we pipul kin pe? Wɛl, fɔ prɔpati ret, we yu kɔl prɔpati taks, yu gɛt a sistɛm. Oke? A go tek 2 dez fɔ ɛksplen dat ya. Yu gɛt a sistɛm bikɔs, fɔ ɛgzampul, a gi yu ɛgzampul. Yu kin gɛt a 2-bedroom os na IMAT ya, ɛn dɛn mi gɛt a 2-bedroom os na di sem bildin, bɔt a gɛt am na Koya. Bɔt we dɛn pul prɔpati ret ɔ prɔpati taks, yu yon de bɔku pas mi yon. Sɔmbɔdi go se, "Way? Wetin apin?" E, nɔ, yu tink bɔt di lokeshɔn. Yu tink yu ste na nia ta rod, yu gɛt gɔvmɛnt layt. Ɔntil anda mi na bɔol, a de drink, yu de drink wata, wata. So prɔpati taks gɛt a lot of tin dɛn we de luk awt fɔ. So we dɛn kam fɔ kam evaluate yu os, we dɛn dɔn du am dɔn, we dɛn put am in di sistɛm, di sistɛm go tɛl yu ɛgzaktli wetin yu fɔ pe. Bɔt egen, wi gɛt wetin wi kɔl di mill rate. Da mill rate de na di prayz we ɛvri os, na di besmɛnt. Lɛk we yu go se dis os, nɔmal os go pe 100,000 lions, apat frɔm di ɔda tin dɛn we wi kam ad de, we na di kansul na in de apruv dat. Fɔ ɛgzampul, wi go se, oke, ɔl wan flat os na di distrikt na 100,000 lions. Nɔbɔdi nɔ de chenj am. Na we i kam naw, aw yu mɔni go go ɔp naw? Na di kayn ruf we yu ruf yu os, di kayn winda, if yu gɛt layt, yu gɛt wata, yu gɛt difrɛn difrɛn tin dɛn we de luk awt fɔ, fɔ mek yu gɛt a prɔpati taks. So, fɔ di makit dues, it's not easy fɔ makit dues. A tink wi gɛt di chip wan fɔ makit dues. Wi na 500 ɛn sɔm 1,000 lions. Bikɔs egen, wi luk at wetin yu de sɛl. Luk at wetin yu de sɛl. Yu nɔ go put mango na wan blay, wi se go pe 5,000. Wɛl, so if yu kɔnt di mango na 5,000. So wi luk at wetin yu de sɛl, bay dat, wi go gi yu smɔl, pe smɔl. Bikɔs at di ɛnd ɔf di de, we yu dɔn kɔmɔt de, wi gɛt fɔ klin. Yu no, wi gɛt fɔ swip, wi gɛt fɔ bay fyuɛl, wi gɛt fɔ pe staf dɛn. So dat nɛks de we yu de kam fɔ kam sɛl, yu gɛt a healthy ples fɔ du yu biznɛs. Yu se una dɔn de gɛt chalenj fɔ kɔlɛkt dis prɔpati ret. So if pɔsin nɔ gri fɔ pe fɔ dɛn patikyula prɔpati we de na, if dɛn prɔpati, oke, de na difrɛn lokeshɔn dɛn, wetin kin bi di nɛks stɛp ɔf di kansul? Wɛl, wi, if yu go bay di lɔ, I se, if yu nɔ pe naw, mi as chiaman gɛt rayt fɔ sayn wetin wi kɔl warant. Oke. If na tɛlivishɔn yu gɛt, ɛni movable property we de muv, ɛni prɔpati we de muv, wi kin go tek am, di lɔ se wi go sɛl am. Wi pul mɔni, wi gi yu chenj. Bɔt imajin nɔmɔ if da pɔsin yus fɔ go pul di tɛlivishɔn fɔ go sɛl am fɔ yu. Imajin di kayn plaba. Ɔ wi kin kɛr go na kɔt. Ɔ wi kin lɔk. Bɔt wi nɔ de rich to dɛn, wi de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ pe because it is your right. Na yu ɔbligeshɔn, na yu rayt. Wan, sɔm pipul de fɛt, fɛt, fɛt fɔ land biznɛs, fɔ we dɛn gɛt prɔpati, prɔpati. One of the things we yu pe prɔpati ret, lɛk we mi dadi day, for donkey years, sɔmbɔdi sɛl wi papa in os. Wi nɔ tɔk plɛnti. Wetin wi du? Wi jɔs go chɛk siti kansul, wich siti kansul ɔp in Nigeria. Wi si ɔl we dɛn bin de pe fɔ di os, frɔm we wi dɔn bɔn insɛf. Wi fɛn se na wi dadi. So na wan ɛvidɛns na kɔt fɔ sho se yɛs, dis ples, na di pɔsin bin gɛt am, bikɔs di prɔpati go de bia yu nem. Di pepa go de bia yu nem. Yu de gɛt risit. I de ɔlso ɛp yu. Ɛn dɛn fɔ sho se yu na gud sitizin. Bikɔs di taks we yu de pe, na in yu ebul fɔ bring savisis to yu. Fɔ ɛgzampul, yu go si motoka dɛn ɛvride ɔp ɛn dɔŋ fɔ klin. Yu no di kɔst ɔf fyuɛl naw. Wi de pe drayva. Wi de bay di tul dɛn we dɛn nid fɔ mek dɛn du di wok. So if yu want mek yu eria klin, yu gɛt fɔ mek am. Yu want fɔ gɛt wata. Naw go to Grafton. Las wik wi lɔnch a wonderful water project fɔ Grafton kɔmyuniti. Yu go si se yɛs, pipul dɛn de. So these are some of the things dɛn we wi de du wit di mɔni dɛn we yu de sɛn, we yu de pe to kansul. Na in mek wi yon sistɛm is, yu pe directly to the bank. Yu nɔ de pe na pɔsin an. Yu onli go to di ɔfis wit yu bank risit, ɛn dɛn dɛn gi yu kansul risit fɔ sho se yɛs, yu dɔn pe. Rayt. So di mɔni is sef. Rayt. Ivin do una de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ pe dɛn taks, bikɔs una nɔ want fɔ implimɛnt sɔm ɔf di pawa dɛn we una gɛt. Una dɔn gɛt in ɛni kes usay una dɔn, yu no, implimɛnt sɔm ɔf di pɛnalti dɛn we yu... No, yɛs, of course, of course, of course. Wi dɔn lɔk sɔm ples dɛn, sɔm shɔp wi lɔk. Ɛn we yu pe, yu de pe fayn. We yu pe naw, yu pe di fayn. Ɔmɔs na di fayn? Wɛl, it varies bikɔs wi gɛt bailiff officers, wi gɛt council officers we de, it varies. Oke, di ples dɛn go tɛl yu se yu go pe fɔ 150, yu go pe 200 ɛkstra bikɔs yu west wi tɛm fɔ pe. So wi dɔn implimɛnt am plɛnti. Wi de lɔk shɔp, wi de lɔk os. Wi de du am bikɔs dat di lɔ se. Wi go tɔk to yu, wi go sɛn yu mɛsej. Yu no, wi de sɛn tɛks mɛsej dayrɛktli to ɛvribɔdi we gɛt prɔpati na wi distrikt. Wans wi dɔn evaluate yu os, i de na wi sistɛm. Wi sistɛm de jɛnaret tɛks mɛsej fɔ tɛl yu se, fɔ rimaynd yu fɔ mek yu pe yu prɔpati ret. Oke? Dat nɔ bin de apin bifo. Oke? Wi gɛt a vɛri gud sistɛm we sɔm Indian pipul dɛn bil fɔ wi, we de sɛn to yu mɛsej dat yu fɔ pe yu prɔpati taks. Wi ɔlso de sɛn to yu fizikal pepa fɔ tɛl yu se, oke, we yu nɔ pe dat de, wi gɛt bailiff, i de go pest notis na yu os bak ɔ yu ɔfis ɔ yu shɔp. We yu nɔ du dat igen, dɛn wi kin tek akshɔn. So wit ɔl dɛn tin ya yu dɔn tɔk so, una dɔn de ɛnkɔrej pipul fɔ pe dɛn prɔpati ret ɛn ɔda tin dɛn. So wetin na sɔm ɔf di fasiliti dɛn we pipul de bɛnifit frɔm paying their properties rates? Oke, fɔ ɛgzampul, wan, yu want skul na dis eria, wi bil skul. Yu pikin mɔs atɛnd, ɔ yu kɔzin pikin, ɔ yu neba in pikin. Ɛdyukeshɔn dɔn kam na yu kɔmyuniti we yusɛf go bɛnifit frɔm. Tu, klinin. Wi de go arawnd, fɔ ɛgzampul, wi gɛt 51 swipa we de swip ɔl abawt di ples. As I speak so rayt naw, if yu go na kansul naw, wi dɔn bay mɔ nyu traysikul dɛn. Wi nɔ ivin gi dɛn awt yet. Yu gɛt fɔ bay fyuɛl fɔ di traysikul dɛn, yu gɛt fɔ pe di staf dɛn, yu gɛt fɔ bay fɔ dɛn di tul dɛn fɔ swip, fɔ klin. So wi de klin fɔ yu ɔlso. Na anɔda bɛnifit we yu de gɛt. Bɔt dɛn klinin de ya, ɔl pipul de pe fɔ dɛn dɔti dɛn bak fɔ trowe dɛn dɔti? No, to wi fɔ naw, ɔldo na dat sistɛm wi de kam tek naw, wi de ɔn di verge fɔ mek shɔ se pipul dɛn pe fɔ di dɔti. Bɔt fɔ naw, a tɛl yu se nɔbɔdi nɔ de pe fɔ dɔti na Western Rural to Ward C. Frɔm 2018 to tide we a de tɔk to yu so, nɔbɔdi nɔ de pe fɔ dɔti to Ward C. If ɛnibɔdi pe, dɛn tɛl wi that is not from us. But very soon, perhaps in January, as I speak so, Frayde, wi de tray fɔ apruv a kɔnsɛpt we pipul go bigin pe fɔ di dɔti, bikɔs yu gɛt fɔ pe smɔl tin fɔ yu dɔti fɔ mek dɛn go tek am. If yu wach wi bɔjɛt, plɛnti ɔf wi mɔni na pan klinin i de go, pan fyuɛl. Tɛm kin kam, mi ɛn mi chif administretɔ kin sidɔm se, wetin fɔ du naw? Bikɔs di mɔni ɔl kin dɔn dɔn fɔ bay fyuɛl, fɔ mek dɛn go klin. Bikɔs imajin yu kɔmɔt frɔm Waterloo, go to Goderich fɔ klin. Yu gɛt fɔ tek dɔti bɔks de we Waterloo, yu gɛt fɔ tek am bak. So if yu du 10 trip pa de, fɔ ɛgzampul, wan trɔk, ɔmɔs yu dɔn spɛn? So ɔl di mɔni de go. So by the grace of God, nɛks ia, Wi de wok, wi ɛn di Ministry of Local Government, wi de wok fɔ mek shɔ se bay nɛks ia, pipul de pe smɔl mɔni fɔ di dɔti. Mista Cole, bifo wi go fɔ da brek de, yu bin ɛksplen bɔt sɔm ɔf di tin dɛn we una dɔn du na di ɛdyukeshɔn sɛktɔ. Yu go tek wi tru da prosɛs de. Oke, tɛnk yu. As a se, if yu go Basia Town naw, wi du a siks standard rooms, klasrum dɛn de fɔ di pipul dɛn. Wi bil siks klasrums. Wi of course gɛt staff room, wi gɛt di heads of school dɛn ɔfis, wi gɛt tɔylɛt fasiliti, ɛn ɔlso yu gɛt wash fasiliti, yu gɛt wata, yu gɛt gud tɔylɛt. Yu go kam Kossoh Town, it's the same thing. Yu go na Gloucester fɔ di skul, it's the same thing. Yu go na Goderich, di fawe skul, wi yuz ova 145, 135, 140 million leones on that. Yu go Adonkia, it's the same thing. Yu kam Kissy Town na afta Tumbo, the same thing. Ɛn a nɔ go mɛmba di ɔda wan dɛn, bɔt dis na di ki skul dɛn we wi du. Bɔt we yu kam in terms of the fabrication of the bench and the tables, I will tell you se ova 50 or 60% of the schools, and all schools, all government schools and even private schools na di distrikt dɔn gɛt supplies like volleyball, basketball, dɛn supply, dɛn sporting equipment dɛn. Ɛvri skul gɛt am. So those are some of the things dɛn we wi du. Of course, di fri kwaliti sɛf we de, di buks ɛn ɔda tin dɛn ɔlso, dɛn gɛt am egen. So wi actually focus on education bikɔs wi biliv se di jɛnɛreshɔn we de kam afta wi, dɛn fɔ bi educated ɛn mek shɔ se dɛn fɔ tek ova wi. So wi de du wi yon pat because it was part of my manifesto that I must take education to, bikɔs rural distrikt, wi gɛt da ishu de of, bikɔs if yu chɛk, we yu go Milton Margai, na insay Western Rural. Fourah Bay College, na insay Western Rural. TET, FTC, Khomas, na insay Western Rural. Bɔt if yu chɛk di studɛnt dɛn we de de, i nɔ plɛnti we kɔmɔt na Western Rural. So wi want fɔ increase the numbers of pipul we de go na di yunivasiti dɛn de. Wi gɛt fri kwaliti ɛdyukeshɔn program ɛn plɛnti pan dɛn skul dɛn, dɛn skul dɛn de ad mɔ. Gɔvmɛnt kin asist sɔm kɔmyuniti dɛn fɔ bil dɛn skul dɛn ya sɛf. Ɔl dɛn skul dɛn de bil so. Sɔpɔt. So a wan aks if una gɛt ɛni sɔpɔt frɔm ɛni gɔvmɛnt? Dɛn skul we a tɛl yu bɔt so is from own source revenue. Dis na mɔni we kansul de kɔlɛkt frɔm di pipul, nɔto gɔvmɛnt mɔni. Dis na mɔni we wi de kɔlɛkt frɔm market dues, sand dues, property rate, we wi rifa to own source revenue. So di fasiliti dɛn de we de na di skul, uskayn fasiliti dɛn we de na di skul, ɛn dan de dɛn bak na frɔm di own source revenue kansul de ɛp dɛn skul dɛn de we dɛn dɔn bil? Wɛl, both. Yu gɛt, fɔ di ticha dɛn, na gɔvmɛnt de pe dɛn. Yu ɔndastand? So nɔto kansul de pe di ticha dɛn, na gɔvmɛnt de pe dɛn. Fɔ ɛgzampul, gɔvmɛnt de sɔplay fri kwaliti matirials dɛn to di skul dɛn. So wi de du di bildin ɛn dɛn put bɛnch, put tebul, ɛn dɛn di skul de mek yus ɔf di bildin. So it's part of the education system. Wan kɔnsan we gɔvmɛnt dɔn de gɛt bay di fri kwaliti ɛdyukeshɔn, usay plɛnti skul de kɔmplen na dat sɔm skul dɛn nɔ kin rɛjista as government or government assisted schools. Dɛn we tɛm rich, most ɔf dɛn ticha dɛn kin se dɛn fɔ pe dɛn bikɔs dɛn na government or government assisted schools dɛn. So dɛn skul dɛn ya, dɛn ɔl rɛjista as government or government assisted schools? Yɛs, di wan dɛn we wi de dil wit, wi de dil wit IEC schools. Na wi fɔs aproch. These are the rural education community schools dɛn, we na kansul skul dɛn. Na dɛn fɔs wi de dil wit. Wi ɔlso de ɛp ɔda skul dɛn, lɛk prayvet skul dɛn. Bɔt wi gɛt fɔ finish fɔs wit di gɔvmɛnt ɛn gɔvmɛnt asisted skul dɛn. Dɛn wi kin kam naw se, oke, sɔplɔs de. Bikɔs prayvet skul de chaj ya, de mek ɔl mɔni, with all respect to them. Bɔt wi fokɔs ɔn dɛn wi skul dɛn we pikin dɛn de go na di rural kɔmyuniti, we nɔ gɛt mɔni. So that is what we are doing. Dɛn skul dɛn wi tray fɔ ɔpgred. Oke. So, Chia, ɔmɔs skul dɛn una dɔn bil ɔn una yon ɛn ɔmɔs una dɔn rɛnovet? Wɛl, a kin tɛl yu se bɔt et skul dɛn we wi dɔn bil, ɛn dɛn wi dɔn rɛnovet ova 10 skul dɛn. As I speak to you right now, so wi de stat fɔ rɛnovet di SLMB skul na Lumpa, Coaltown, ɛn ɔlso di wan na Jui, dɔŋ Jui, na di polis baraks. Dɛn tu skul dɛn de kin stat fɔ du di rɛnoveshɔn. So wi dɔn bil bɔt et standard ɛn kwaliti skul dɛn na di distrikt. Ɔrayt. Frɔm own source revenue. Ɛn mek wi de strɛs am, pipul dɛn no se di mɔni dɛn we dɛn de pe, wi de yuz am fɔ dɛn bak. Yu ɔndastand? Dis na own source revenue. These are not funds coming from government or from any NGO or any donor agency. Dis na di mɔni we wi de kɔlɛkt, dɛn pɛti, dɛn afa 500, 1,000, oke? Ɛn dɛn wi de pe, gi bak to di pipul. Oke. Naw, wan ɔf di ishu dat wi kam fɔ kam luk at dis presently dis mɔnin gɛt fɔ du wit una bɔjɛt. So, tek wi tru una 2023 bɔjɛt. Wɛl, yu no se we wi kam na ɔfis, oke, di fɔs bɔjɛt wi mit am, 2020 bɔjɛt wi mit am bikɔs na 2020, yu de mek bɔjɛt fɔ di ɔda ia dis ia. Fɔ ɛgzampul, 2023 bɔjɛt, wi dɔn du am naw. Oke, so wi mit 2028. Bɔt frɔm 2019 kam into 2022, wi de yuz wi divɛlɔpmɛnt plan. Oke, Kasho, kɔntinyu fɔ de wit wi. Wi go ol yu fɔs ɛn wi go tek shɔt kɔmashal brek. Dɛn we wi kam, yu go kɔntinyu fɔ tɔk bɔt una bɔjɛt we una dɔn aks fɔ. Bifo wi tek da brek de, yu bin de tɔk bɔt una bɔjɛt we una aks fɔ, fɔ 2023. Oke. So wetin na bin di total bɔjɛt we una aks fɔ? Gɔvmɛnt, what wi kɔl silin fɔ 2023, dɛn se dɛn gi Ward C 5.3 biliɔn. Lɛ se ol leones, plis. 5.3 biliɔn leones na in gɔvmɛnt de gi. Bɔt wi bɔjɛt fɔ 2023 na 25 biliɔn leones. So i min to se ɔl di balans, abawt 19.7 biliɔn, na frɔm wi own source revenue. So in as much gɔvmɛnt dɔn se dɛn gi wi 5.3 biliɔn leones, di 19.7 biliɔn leones na frɔm wi own source revenue. Naw, egen, di own source revenue na di mɔni we wi de kɔlɛkt egen frɔm di pipul dɛn. So wi dɔn se na dis kayn mɔni wi want fɔ kɔlɛkt fɔ 2023. Ɛn di bɔjɛt fɔ 2023, wi kɔl am the People's Way. Dat min aw di pipul dɛn want am fɔ bi. Yu no, di uman dɛn, wi de biliv fɔ di makɛt, bɔt dɛn stil de grɔmbul. Nɔ si natin we kansul de du. So wi se, oke, una tɛl wi dis trip naw, wetin una want? Wetin una want? Dɛn se dɛn want ambulans. We dɛn wan bɔn, we dɛn pipul dɛn, dɛn bɛlɛ uman dɛn kin gɛt bɛlɛ, fɔ go chɛk dɛn, motoka nɔ kin de. So wi se, oke, una rayt am dɔŋ. Dɛn want ɛp fɔ gi dɛn pikin dɛn we dɔn sit WASSCE, we de go yunivasiti, dɛn nɔ kin gɛt mɔni. At least frɔm di fo wɔd dɛn we wi dɔn mek, di Mountain, di Ward, di Coyah, ɛn di York, wi want fɔ de ɛp pikin dɛn we de du wɛl fɔ go yunivasiti. So wi put fɔ dɛn 3 biliɔn leones. Na in wi put fɔ di uman dɛn. Apat frɔm wetin gɔvmɛnt de sɛn tru social welfare, wi put fɔ dɛn 3 biliɔn leones, se dis mɔni na in wi de put fɔ una. Una sho aw una want fɔ yuz am. Fɔ di yut, di yut dɛnsɛf, wi dɔn du bɔku tin fɔ dɛn, bɔt dɛn stil de grɔmbul. So wi se, oke, wetin wi de du dis ia, 2023, wi dɔn put fɔ una 1 biliɔn leones. Una tɛl wi, di yut gɛt yut kansul. Una tɛl wi naw aw una want fɔ yuz dis mɔni fɔ bɛtɛ una layf. Di pikin dɛn, wi kɔl dɛnsɛf, wi se, oke, wi de put fɔ una 500 miliɔn leones. Una tɛl wi aw una want fɔ yuz dis mɔni in 2023. Di we wi kɔl di disabled, wi kɔl dɛn se pɔsin fɔ special needs. Wi se, oke, dɛnsɛf de kam. Wi want sɛn awtsay we de ripia wi mashin dɛn, wi gig dɛn, we de yuz dɛn tin dɛn. Wi se, oke, naw wi de gi una 1 biliɔn leones fɔ 2023. Una disayd wetin, aw una want fɔ du am. Spɔt. Ɔf kɔs, na di say we mi lɛk. Ɛn ɛntatenmɛnt. Yu no, wi gɛt fɔ ɛp dɛn fɔ mek dɛn divɛlɔp. Yu gɛt futbɔl, yu gɛt vɔlibɔl, yu gɛt baskɛtbɔl, yu gɛt athletics. Ɔlso, ɔltɛm dɛn de kam aks yu fɔ mɔni put na yu pɔkɛt. If yu nɔ gɛt, nɔ de. Bɔt dɛn i bikɔm lɔ naw. Bikɔs bɔjɛt na so dɛn dɔn apruv se yɛs, na so na fɔ spɛn. Wans di mɔni de. Ɔrayt. So spɔt ɛn ɛntatenmɛnt, wi ɔlso dɔn put fɔ dɛn 700 miliɔn. Yu gɛt atist dɛn we want fɔ sing myuzik. Sɔntɛm dɛn wan go lɔnch, dɛn nɔ gɛt myuzikal sɛt, ɔ dɛn nɔ gɛt gud studio na Western Rural. Bɔt dɛn go se, oke, wi wan bil studio fɔ we dɛn de du fim, fɔ we dɛn ɛdit, ɛn we dɛn de sing myuzik. Wi se, oke, wi go gi una 700 miliɔn leones. Una go yuz da mɔni fɔ dat. Kɔlchɔ. Wi ful ɔf cultural activities na wi distrikt. So wi put mɔni bak fɔ dɛnsɛf. Di rilijɔs pipul, Muslims and Christians, dɛn kin wan go Makkah, fɔ ɛgzampul, lɛk Muslim dɛn. Wisɛf fɔ tek pat fɔ se, oke, wisɛf ɛp fɔ pe wan ɔ tu pipul dɛn fɔ go. Di Kristiɛn sɛf, dɛn wan go, dɛn gɛt wetin dɛn kin go na Jerusalem, if I'm not mistaken. Ɔ dɛn wan du Christian activities. Wi want ɛvri ia fɔ mek wi de du wetin wi kɔl di district crusade, we perhaps wi gi 3 days to Muslims, 3 days to Christians, fɔ mek wi pre fɔ wi distrikt. So wisɛf fɔ put fɔ dɛn mɔni. Di lokal lidas, di vilej ɛdman dɛn, dɛn traybal ɔtɔritis dɛn, we de rɔn dɛn smɔl smɔl baria dɛn fɔ mek pis de arawnd, dɛnsɛf wi put fɔ dɛn mɔni. Oke, di sikyɔriti sɛktɔ. Nɔto ɔltɛm, sɔntɛm wi kin kɔl polis, polis, na prɔblɛm de ɔnda. Dɛn se fyuɛl nɔ de, ɔ motoka nɔ gud. Dɛnsɛf wi put fɔ dɛn mɔni. So at the end of the day, dat na wi sɔpɔt. Oke. Ivin do dɛn go gɛt frɔm gɔvmɛnt, Bɔt wisɛf as a kansul, na wi sɔpɔt fɔ sɔpɔt di sikyɔriti sɛktɔ fɔ mek shɔ se yu gɛt dɛn vijilanti dɛn we de waka ol nɛt fɔ mek shɔ se tifman nɔ de arawnd. Ɔl dɛn de go fɔ sɔpɔt dɛn. So wi put mɔni fɔ di sikyɔriti sɛktɔ ɔlso. Di ol pipul dɛn we wi kɔl di ejɛd. Yɛs, wi put mɔni fɔ dɛn. Wan ɔf di tin dɛn we dɛn rikwɛst fɔ, dɛn want drɔgs na ɔspitul we dɛn go go, if dɛn sik, dɛn trit dɛn fri, dɛn gi dɛn drɔgs dɛn. So wi dɔn put mɔni fɔ dɛn naw, fɔ ɛgzampul, fɔ provayd fɔ dɛn drɔgs. Dɛn ɔlso fɔ ɛp dɛn wit fud. Sɔm man dɔn ritaya, sɔm man ol, i nɔ gɛt natin, natin fɔ it. So wi put ɔlso mɔni fɔ dɛn bak ɔlso egen. So dɛn ɛvri ia, wi dɔn disayd se ɛvri ia wi fɔ ad pan di bɔs dɛn we wi de gɛt. Fɔ de bay bɔsis, bikɔs transpɔteshɔn na wan ɔf di siriɔs prɔblɛm, siriɔs chalenj na rural distrikt. Oke. Ɛn a want fɔ tɛl yu se a gɛt an effective team. My chief administrator, Mr. Rahman Tom Farmer, ɛn mi tim, wi dɔn sidɔm ɛn a se dat dis tin dɛn wi wan du. Di onli tin wi nid frɔm di pipul dɛn fɔ kɔpret fɔ pe dɛn rɛvɛnyus, dɛn dyus dɛn, dɛn rets, dɛn taks dɛn. If dɛn pe dɛn mɔni we wi dɔn put so ɔl, na to dɛn bak i de go. Ɔlrayt. Wi gɛt ɔda tin dɛn we wi go du bak, bɔt dis wan, na di mɔni we go dayrɛktli to dɛn. Dɛn dɛn de tɛl wi wetin dɛn want. Dɛn dɔn tɛl wi naw, wi dɔn put am na di bɔjɛt. By the grace of God, you guys are invited on Friday. Wi de de fɔ mek wi apruv dis ia na kansul. Oke. Bikɔs kansul nid to apruv it. So Frayde, una go lisin, una go witnɛs, una go lisin we dɛn pipul ya de ɛksplen dɛn tin ya to di kansul fɔ kɔnvins di kansilɔs. Bikɔs dis, mi, di chif administretɔ ɛn di siniɔ staf dɛn, wi dɔn gri pan dis. Naw i lɛf fɔ mek di kansul dɛn go apruv am, mek i bikɔm lɔ. Oke. So 2023, na dis kansul go implimɛnt. Ɔlrayt. Yu mɛnshɔn se una dɔn put bɔt 1 biliɔn lion fɔ di yut dɛn. Yɛs. Di yut dɛn, mi ebul tɛl una sɔm ɔf di eria dɛn? O yɛs, o yɛs, o yɛs. In fakt, dɛn se dɛn want fɔ gɛt a sɛnta we dɛn go de go tren fɔ du difrɛn difrɛn tin dɛn. Fɔ ɛgzampul, udat bin dɔn bigin du mesonri wok, dɛn want fɔ gɛt satifiket. Udat bin dɔn du ilɛktrishan wok, fɔ mek dɛn go lan skil dɛn. Nɔto ɛvribɔdi go yunivasiti. Sɔm man dɔn ivin se dɛn want fɔ bigin go Milton Margai. Bikɔs Milton Margai bigin du sɔm ɔf dɛn kɔs dɛn de. So na dɛn se wetin dɛn want fɔ du. Dɛn want fɔ kapasitet dɛnsɛf. So at the end of the day, dis bra bɔbɔ de, ɔ fɔ go was motoka, a tink i go lɛs na di kɔntri, na di distrikt in patikyula. So, wetin di kansul dɔn put in ples fɔ gɛda dis ova 19 biliɔn lion? Bikɔs akɔdin to yu, gɔvmɛnt in silin na 5 pɔynt sɔmtin biliɔn. Dɛn una naw una de gɛda dis. So wit ɔl dɛn chalenj ya we de tɔk na di kansul, se fɔ kɔlɛkt rɛvɛnyu ɛn ɔda taks dɛn dɔn bi wan chalenj. Wetin una dɔn put in ples fɔ si se una go ebul fɔ gɛda dis ova 19 biliɔn lion? Wɛl, dɛn fɔstli, na fɔ tɔk to di pipul dɛn mek dɛn ɔndastand se i impɔtant fɔ mek dɛn pe dɛn taks dɛn, bikɔs di taks de go bak to dɛn. Ɛn na wan ɔf di tin dɛn we wi dɔn du. Wi gɛt a very effective IEC dipatmɛnt we dɔn stat fɔ tɛl pipul dɛn wetin wi want fɔ du 2023. Oke, apat frɔm dɛn tin we a mɛnshɔn so, wi gɛt fɔ bil skuls, mek rods, kliniks, and so on and so forth. Dɛn dis na di wan we dayrɛkt to di pipul dɛn wetin dɛn fɔ du wit am. So na nɔmba wan, di pipul dɛn ɔndastand se dɛn pe dɛn mɔni dɛn. Oke. Sɛkɔndli, na fɔ mek shɔ se wi du am ɔn tɛm. Oke. Fɔs tɛm, wi de lɛf se, oke, nɔ gi pipul dɛn frɔm Janwari te Mach, dɔn bigin kɔlɛkt Epril. Bɔt naw Janwari, wi stat fɔ Janwari. Yɛs, so dat pipul nɔ go se dɛn wet bak te Disɛmba kam, nɔ pe. Ɛn thirdly, na fɔ mek wi ɛnfɔs. Mek wi ɛnfɔs. Wi want fɔ ɛnfɔs, wi want fɔ du bɛtɛ ɛnfɔsmɛnt. Lɛk udat nɔ pe dis ia, so naw wi kɛri am fɔwod go in nɛks 2023, wi de ɛnfɔs, wi mek shɔ yu pe. Bikɔs we yu pe di mɔni, the money is going back to the people and not to us. Wit ɔl dɛn tin ya yu dɔn tɔk so, plɛnti pipul biliv se, plɛnti pipul kin dɔn de rez kɔnsan se dɛn tin ya, una nɔ kin implimɛnt am na di Western Rural District Council. Tek yu bak to una 2021 bɔjɛt, wan tin una bin se una go bay bɔt 35 bɔs dɛn. Nɔ, wi nɔ tɔk we go ebul bay 20 bɔs dɛn. Oke, una go bay dɛn bɔs dɛn, una se una go ebul fɔ ridyus di transpɔteshɔn chalenj. Yɛs, yɛs. Bɔt stil wi si dat stil de kɛri ɔn yanda. Yɛs, ɛn dɛn bɔs dɛn de, wi nɔ si most ɔf dɛn de rɔn. Yɛ, bikɔs pɔsibli pipul nɔ ɔndastand di prosidɔ. Lɛk we wi se wi de bay ambyulans fɔ di uman in 2023 fɔ di ɔspitul. When the money is available, dɛn gɛt prosidɔ, yu gɛt fɔ advatayz. Lɛk fɔ di bɔsis, wi se wi de bay 20 bɔsis, 10, 10. Oke, wi advatayz. Wi sɛn am go na NPPA. NPPA apruv ɛn sɛn wi na Ministry of Transport. As I speak to you, to date, ova 6, 7 mɔnt, Ministry of Transport nɔ gi wi apruval. Bɔt stil, dis bɔjɛt bak, una fokɔs ɔn transpɔteshɔn. Yɛs, yɛs, bikɔs wi nɔ si no rizin way dɛn fɔ gi wi apruval. And there is no law we se wi fɔ go Ministry of Transport. Oke, so wi de bɔt 7 mɔnt, Ministry of Transport nɔ gi wi apruval, ɛksɛpt we wi disayd se, oke, lɛ wi tek am to kansul, lɛ kansul go tek disishɔn. So di tin we kansul tek disishɔn se, oke, lɛ wi go ahead ɛn apruv, bikɔs nɔ fɔgɛt, If mi MEC yɛri dat se, oke, dɛn nɔ gi approval yet frɔm Ministry of Transport, just go ahead and buy the buses. So wetin apin na de? Anti-corruption de ol yu. Ɔlrayt. Dɛn se yu nɔ fala di procedure. Nɔto, corruption is not all about eating the money. It's about following the procedures. Ɔlrayt. So wetin apin? About 7 months wi de wet. Na naw kansul approve bikɔs Ministry of Transport nɔ gi wi. Ɔlrayt. Ivin we di minista gi approval, se, dɛn di PS gi lɛta se dɛn dɔn gi approval fɔ bay di bɔs dɛn, dɛn gi wi. Bɔt wi luk at di lɔ de, and there is no part in the law we se wi fɔ go to Ministry of Transport. So una bin engage di transport. Dat mi se wi dɔn mit wit di minista. Mi ɔfisa dɔn mit wit di minista, mit wit staf na di ministri. Wi nɔ gɛt di approval. So wetin wi du? Wi tek am to kansul. Bikɔs we kansul tek decision, it becomes law. It's not about Kasho, it's no more about the chief administrator. So wi dɔn du dat de. Wi dɔn advatayz. As I speak to you right now so, wi dɔn ivin gɛt sɔmbɔdi we dɔn kwalifay fɔ du di bɔs dɛn. Wi dɔn ivin aproch di bank. The money is there. But because of the procedure, mek i delay. But let me clear this point, bikɔs sɔm pipul dɛn nɔ ɔndastand. Because of the procedure, sɔm man fil se we kansul se, a kam go bil brij, tumara mɔnin fɔ bigin bil am. Nɔ, yu gɛt fɔ advatayz. Yu gɛt fɔ go tru di procurement process. If yu mis wan stɛp, it's corruption. Ɛn recently, na so dɛn go gi wi a certificate, a si am na di social media, se wi fala di procedures dɛn. So na ɛnitin dɛn go want. So Ministry of Transport, na dɛn delay wi. They are listening. If na lay dɛn lay, they will come and tell you. Na dɛn delay wi. Bikɔs di NPPA approve, but in the letter, dɛn se una go to Ministry of Transport for approval. So i tek ɔs lɔng tɛm. Na mek wi indicate am bak fɔ 2023. Ɛnitin we yu wan du 2022, if yu nɔ kɔmplit am, yu indicate am. For example, naw wi dɔn pe pat ɔf di mɔni fɔ bil di makit na Goderich. Bɔt bikɔs na 2023 di makit go dɔn, ɛn yu gɛt fɔ pe. If i de bak na 2023 bɔjɛt bak, if yu tek am ɔf de ɛn dɛn yu pe di mɔni, it's corruption. So aw sun wi go si dɛn bɔs dɛn ya bigin? Very soon, by the grace of God. Oke. It's not a political statement. Dɛn pipul tek am. My development plan is not a political statement. It's about doing it for the people. So dɛn pipul dɔn bigin se dat de, ɛn dɛn pipul fɔ ɔndastand bɔjɛt. Bɔjɛt na we di mɔni available. Ɔlrayt. Okay? When the funds are available. If di mɔni available, a bay ova 500 buses. Okay. Because my people are suffering. Okay. Mi na pikin frɔm Waterloo. Na de dɛn bɔn mi. So I know the problem of mi distrikt. So a mek pipul dɛn ɛnjɔy dɛn layf. Ɔlrayt. Bɔt we di mɔni nɔ available, bɔt we di procedure, di bɔs dɛn, na di procedure bin ol wi. Ɛn na naw wi de tray fɔ du wetin wi sɔpoz fɔ du. Ɔlrayt. So di bɔs dɛn go kam by the grace of God. Na smɔl smɔl. Ɔlrayt. Kɔntinyu fɔ de wit mi insay. Wi dɔn ivin plan fɔ 2023 na wi bɔjɛt. Wi de tray fɔ bay bɔs fɔ each student union. Ɔlrayt. Bɔt i nɔ de fri. Oke. Yɛs, wi de gi dɛn, ɛn dɛn dɛn de rɔn am ɛn pe to kansul. Ɔlrayt. Yɛs, lɛk Milton Margai, Fourah Bay College, Khomas, a tink, FTC de de, ɛn TET. Wi want fɔ bay bɔs fɔ dɛn 2023. Oke. We wi de gi, ɛn dɛn wi pe bak to wi. Ɔlrayt. Bɔt wit di mɔni available. So ɛvribɔdi fɔ pe in taks, ɛn dɛn wi go mek di tin available fɔ dɛn. Stil, wi de ɔn una bɔjɛt. Ivin do una gɛt rol fɔ ple into una yon bɔjɛt, bɔt gɔvmɛnt sɛf gɛt rol fɔ ple. So di angle ɔf gɔvmɛnt, una bɔjɛt dɛn ova di pas ia dɔn de rich una ɔn tɛm? Wɛl, a nɔ want fɔ tɔk bɔt wɛda i de kam ɔn tɛm, bikɔs di pɔsin nɔ fil se na dis gɔvmɛnt nɔmɔ. Mi studies over the years fɔ lokal kansul frɔm 2004, di bɔjɛt, di mɔni nɔ de ɔlwez rich ɔn tɛm. So nɔto tide i stat. Ɛn dis na wan tin we wi dɔn de kray fɔ. Tu tin dɛn we mi want si dɛn chenj. Oke, if yu se yu de gi ɛvri kwata, mek shɔ se yu gi di mɔni ɛvri kwata. Bikɔs, fɔ ɛgzampul, dis ia, 2022, na wan gren tɛm wi dɔn risiv mɔni frɔm gɔvmɛnt. Ɛn so di mɔni fɔ rɔn kansul, di administreshɔn, na gɔvmɛnt de sɛn am. So if gɔvmɛnt nɔ sɛn am in tɛm, wetin de apin? Di own source revenue we wi dɔn kɔlɛkt, we wi dɔn put se wi want fɔ du dis, fɔ ɛgzampul, se wi want fɔ bil skul na dis kɔmyuniti. Ɛn if di gɔvmɛnt mɔni nɔ kam, wetin de apin? Na da mɔni bak wi de tek bak bigin yuz fɔ bay fyuɛl, fɔ rɔn vehicles, ivin fɔ rɔn di ɔfis, bay stationaries, and so on and so forth. So i de afɛkt di kansul dɛn. This is not about Ward C, bɔt di 22 kansul dɛn, di mɔni nɔ de kam in tɛm fɔ kam. Dat na wan tin we mi want mek gɔvmɛnt chenj. If yu se January, February, March, yu de gi kansul mɔni, mek shɔ se yu gi dɛn January, mek dɛn de spɛn te March. If yu de gi dɛn di ɔda kwata, we na fɔ April, May, June, mek shɔ se April yu gi dɛn fɔ mek dɛn spɛn am. So di own source we wi de kɔlɛkt ɛn wetin wi dɔn projɛkt se wi want fɔ du wit am, wi go fɔ du wit am. Di sɛkɔn tin, di mɔni de kam na tied grant. It's tied. Na dat pipul dɛn nɔ ɔndastand. So we yu se gɔvmɛnt de gi kansul 5.3 billion leones. Yɛs. Bɔt aks yusɛf, ɔmɔs actually di kansul de gɛt directly. Bikɔs if dɛn se fɔ ɛdyukeshɔn, ɔntɛl di entire year, ɔntɛl na 130 million, 120 million we na kansul directly we de yuz fɔ rɔn di kansul ɔfis. Dɛn go tɛl yu se ɛdyukeshɔn, na dis mɔni fɔ gi ɛdyukeshɔn. And in fact, naw, fɔs we wi kam na ɔfis, di mɔni de kam direct na wi akawnt. Na wi de sɛn am go to difrɛn akawnt dɛn, education, health, youth, sports. But now that is not the case. Naw di mɔni go directly to di sɛktɔ dɛn akawnt. Sɛktɔ de kam to wi wit proposal. We want to do X, Y, Z. And then based on the budget we dɔn mek, dɛn wi apruv ɛn sayn chɛk fɔ dɛm. So dat de dɔn de bi chalenj pan. It's a serious challenge. For example, na mi sabi mi distrikt. Na mi no sabi, for example, na wata na prɔblɛm na rural district. And if yu gi rural district 89 million leones fɔ wan ol ia, yu gi 89 million leones fɔ di ol ia, ɛn dɛn yu gi agriculture 700, 600 million. A nɔ se yu nɔ fɔ du am, bɔt di distrikt fɔ adrɛs di issues dɛn we siriɔs, we vɛri siriɔs. So if yu aks mi, a go tɛl yu se, nɔ, dis mɔni, a put bɔku pan wata, bikɔs pipul de strain fɔ wata. So sɛn di mɔni, if yu se 5.3 billion, dɔn sɛn di mɔni to kansul. And let council apportion the money according to the priorities of the people. Dis frɔm 2004, na so i dɔn de apin. So wi fɔ chenj dɛn sistɛm ya. Bɔt if yu sɛn di mɔni, se 1 leone na fɔ dis, 2 leone na fɔ dat de. Ɛn dɛn usay di pipul de kray, usay di pipul dɛn want ɛp, di mɔni we yu sɛn de vɛri smɔl. A tɛl yu, for example, 89 million leones fɔ, what's it called? If yu sɛn yut fɔ di ol ia, yu sɛn 100 million fɔ di yut fɔ di ol ia. Ɛn luk, na mek wisɛf se, oke, wɛl, if gɔvmɛnt sɛn 100 million fɔ yut fɔ di ol ia, let's give the youth dɛn 1 billion leones. All right. Bikɔs wi want fɔ mek di yut dɛn bi aktiv, mek dɛn bil dɛn capacity. Yu ɔndastand mi? If yu sɛn fɔ gender and children affairs, yu sɛn 89 or 100 million. Wi se, oke, let's put 1 billion leones and let's put 500 for the children. So dis ɔl na fɔ mek shɔ wi, bikɔs wi no se di prɔblɛm de. Oke. Yu gɛt mi? So da sistɛm de, gɔvmɛnt in gɔvmɛnt, a gɛt fɔ luk at am ɛn chenj am se, we are giving to this council 2 billion. Gi dɛn di mɔni ɛn dɛn gɛt di mandate fɔ ebul fɔ distribyut am according to the needs of the people. Ɔrayt. Yu dɔn tɔk bɔt una bɔjɛt. Naw, a wan mek wi luk at di waste management bikɔs dat vɛri impɔtant. So aw una dɔn de du fɔ mek shɔ se una ebul kɔlɛkt waste management na da patikyula say? Bifo a tɔk bɔt dat kwikli, bikɔs sɔmbɔdi wan bit mi na mi fon. Di media, wi jɔyn an togɛda, media and CSOs. We also provide funds for them. Because, for example, di media na di rural distrikt de kɔba wi program dɛn. Wi nɔ de pe dɛn. Ɛn dɛn wi want fɔ mek shɔ wi kɔndɔkt trainings fɔ journalists na di rural distrikt. Wi go patna wit SLAJ, Reporters Union, fɔ mek shɔ se wi tren journalists na di distrikt aw fɔ ripɔt sɔm on issues dɛn. Wi ɔlso want fɔ ɛp dɛn. Sɔri, wi ɔlso want fɔ ɛp dɛn fɔ mek dɛnsɛf bi aktiv. Dɛn ebul fɔ rich at the four corners of the district. So wi gɛt funds we wi put fɔ media and CSOs. Wi want fɔ ɛp dɛn fɔ mek shɔ se dɛnsɛf ebul fɔ du di wok we dɛn fɔ du. Bikɔs we yu gɛt pipul we de chɛk yu, yu mek shɔ yu ebul fɔ mek yu no se yu no yu rɔng, so dɛn ebul fɔ kɔrɛkt yu rɔng at ɔl if yu de, so dɛn gɛt mɔni de. Ɛn a tɔk kwik bɔt, bifo a tɔk bɔt yu, a tɔk kwik fɔ pipul dɛn. Wɛl, bifo mi kam na ɔfis, ɛn mi tim, Hamilton, na dɛn de put wan ɔf di plɛnti mɔni on sand. Bɔt ɔlwez pipul de kray. Wi nɔ ɛva si frɔm 2004, wi nɔ ɛva si natin na ya we dɛn se kansul de mayn sand na ya. So wetin wi du? Wi opin an account together with the support of the Ministry of Local Government. Wi opin an account fɔ Hamilton. Fɔs tɛm, na pɔsin de pipul dɛn pɔkit i de go. Wi opin an account. Naw di vilej gɛt an account. I will tell you now, if yu go de, yu de si wi de du a wonderful community center. In fact, na stori dɛn bin gɛt de, yɛs, bɔt naw wi de mɔdanayz am fɔ dɛn out of dɛn mɔni. Ɛn dɛn if yu go de ɔlso, yu go si tru di funds we wi gɛt frɔm RMFA, yu go fɛn ɔt se wi de du rod dɛn bak na Hamilton. So naw pipul dɔn bigin fil se yɛs, kansul de pul revenue na ya, ɛn wi dɔn bigin fil se wi revenue de pe fɔ wi. Oke, lɛ mi kam to waste management. So, kwik wan bifo wi go to waste management. Dis sand mining ya dɔn bi wan big chalenj na di Western Rural District Council. Ɛn wi de tɔk bɔt climate change, deforestation ɛn ɔl. So in da eria de, as yu se, di mɔni una kin gɛda frɔm da sand mining de, una dɔn bil, una de fɔ bil community center ɛn ɔda tin dɛn. So in dis eria, aw kansul dɔn de mɔnitɔ da prosɛs de fɔ si se we dɛn de du am sɛf, dat nɔ go ebul fɔ afɛkt di environment? Ɔya, wi de tray. Wi gɛt tu approved ples fɔ mayn sand. Hamilton ɛn John Obey. Ɔda eria dɛn we de du am na illegal sand mining. Ɛn wi kin mek polis arɛst vehicles, wi kin arɛst di pɔsin dɛn ɔlso egen. Na mek sɔntɛm yu kin fɛn ɔt se wi de klos di bich ya. Fɔ Hamilton, yu fɛn ɔt se na naw, na di risɛnt wi opin am. Wi dɔn lɔk am. A tink na 2 wiks ago wi opin Hamilton. Wi de klos dɛn we wi no se di san dɔn go dɔŋ, di wata de kam ɔp tumɔs. Wi de klos dɛn, lɛ di san riplɛnish. Bɔt naw di pipul dɛn fil se yɛs, o, dɛn mɔni, I will tell you for free. Rayt naw, Hamilton de kip 800 million, 500 million. I nɔ bin de apin. But under my leadership, that is happening now, which I'm very proud of. Okay? So lɛ mi kam to waste management. Ɔrayt. Oke. Bifo wi go fɔ waste management, lɛ wi jɔs rilaks a little bit and take music break. Oke, thank you. Wi kɔntinyu frɔm da pɔynt de. Mista Kasho, bifo wi go fɔ da brek de, yu bin de tɔk bɔt di waste management issue, ɛn wan ki say we gɛt fɔ du wit waste management na di bɔmɛ we de arawnd di makit say, na wan say we, yu no, nɔ tu oke bikɔs in smɛl ɛn ɔda tin dɛn. So, ɛni plans de fɔ rilocate dis patikyula bɔmɛ? Of course, since 2018. Bɔt yu no se lands nɔ de ɔnda kansul in kɔntrol. So wi dɔn de fɛn am vɛri difikɔlt fɔ gɛt ɔda say dɛn we wi go transfa dis dɔti bɔks. Bɔt frɔm di 30th of November we pas so, wi dɔn stɔp mek pipul dɛn stɔp fɔ trowe dɔti. Na mek if yu fɛn ɔt naw, na onli di vehicles dɛn we wi gɛt, na in de go insay rayt at di bak go tɔn dɔti. Wi dɔn klos am to di pɔblik. Ɛn wi de fɛn ples naw fɔ muv am fɔ go. Wi stil de in diskɔshɔn wit di Lands Ministry. But fortunately, wi si yɛstade, dɛn dɔn apruv di nyu Act of Local Councils. Ɛn wi si naw se Lands na in collaboration naw wit di Lands Commission. So sɔntɛm dat prɔblɛm go sɔlv bikɔs wi nɔ gɛt rayt fɔ go yuz land we wi nɔ gɛt pamishɔn. Wi dɔn rayt to di ministri, wi dɔn go to palimɛnt, dɛn dɔn kɔl Lands de, dɛn dɔn prɔmis fɔ gi, bɔt ɔp to naw wi nɔ gɛt di land yet. Ɛn yu nɔ go yuz land we yu nɔ gɛt pamishɔn fɔ yuz am. Yu se una dɔn klos da ples de to di pɔblik, bɔt wi si na di makit, pipul dɛn de put dɔti frɔnt dɛn say dɛn, di makit sɛf dɔti in da eria de. Yɛs, bɔt dɛn mek wi dɔn bay dɛn tricycles ya. Ɔnda di EU projɛkt, wi gɛt mɔni frɔm EU. As a tɛl yu so rayt naw, wi dɔn bay, tray de ɔnda own source revenue, bay tricycles dɛn. Naw, EU dɔn gi wi sɔm mɔni, wi dɔn bay tricycles dɛn rayt naw, as a tɛl yu so, i pak na kansul. Wi dɔn tren di yut dɛn, wi de kam gi dɛn awt egen. So pipul de kam bigin pe fɔ dɛn dɔti. Ɛn dɛn wi gɛt a bigger project we wi Ministry of Local Government de tray fɔ du, fɔ mek shɔ se wi du da projɛkt di we pipul go de pe fɔ dɛn dɔti. Wɛda na shɔp yu gɛt, wɛda yu os, ɔ na yu ɔfis, dɛn go bring di savis kam to yu, ɛn dɛn yu go de pe fɔ am smɔl smɔl. Dɔti, yu fɔ pe fɔ am. Ivin to wata, yu pe fɔ am. So basically, na dat wi tray fɔ du. Oke. It's not easy. Di lɔ de de ɔlrɛdi. If yu ip dɔti na strit, yu fɔ kech yu de pe 500,000 euros. Bɔt wetin dɛn de du na nɛt, dɛn pipul dɛn we dɛn se dɛn kres, mi nɔ no wɛda dɛn kres bikɔs mi nɔ mɛdikal dɔktɔ fɔ pruv se dɛn kres, bɔt dɛn de gi fɔ go tɔn na strit. Na nɛt, dɛn 1, 2 oklɔk, na in dɛn de du am. Mɔnin tɛm yu go dɔn klin ya. Yu si rayt naw, if yu go fɔ dis Disɛmba mɔnt, na huge amount of money wi dɔn pul fɔ bay fyuɛl ɛn fɔ wi staf dɛn fɔ mek shɔ se dɛn du am, dɛn go arawnd du am. Yu no se wi bin risiv motoka frɔm gɔvmɛnt, dɛn grin ɛn wayt trɔks dɛn wi risiv dɛn frɔm gɔvmɛnt we wi de yuz fɔ mek wi du di wok. But it's not an easy thing. The culture of the people, the behavior of the people also. So we dɔn rɛdi program, at least, if na mɔnin tɛm sɛf, na tɔk am lɛk 10 minit, se, mek shɔ se yu klin di bakyad, mek shɔ se dɛn dɔti na strit. Mek wi rimaynd dɛn ɛvride, ɛvride, ɛvride. So wi gɛt da projɛkt de frɔm EU, we wi dɔn bay di gears dɛn, oke, di tuls dɛn fɔ di yut dɛn. Sikyɔriti na wan we yu se dis na 2023 bɔjɛt, una put kɔpɔ fɔ dat. So dɛn pipul dɛn we yu se de mek lɛk dɛn kres, ɛn we dɛn kin go trowe dɔti ɛni say, bikɔs di sɛmitri bak na wan say, usay dɛn kin go trowe dɔti. Wetin una dɔn put in ples fɔ si se dat nɔ apin egen? Wɛl, mek wi fɔ ɛp di sikyɔriti ɔf dis mɔni we dɛn put fɔ de. Dɛn go fɔ di patrol na nɛt, yu ɔndastand mi? Bɔt kwik wan, a tɛl yu, wi de ɔlso put sola layt dɛn. If yu go Waterloo, di Claremont Road, di Fry Street, di layt te de klin naw. Wi ɔlso de kam du di sem fɔ Goderich. Wi ɔlso du di sem fɔ Basaton ɛn Lumpa. Oke. Usay layt nɔ de fɔ mek shɔ se pipul ɛnjɔy. As a rayt naw, wi go de 7 oklɔk. Ɔrayt. Ɔl di sola layt dɔn kam, yu si se di ples de fayn. Bɔt di distrikt de wok rayt naw. Oke. Ɛvriwe wok de go ɔn. Wi gɛt fɔ fɛn tɛm bak fɔ bring yu bak. Bɔt rumɔ dɔn de go rawnd se, Chia, yu want fɔ rɔn fɔ vays prɛsidɛnt during 2023. Wɛl, a nɔ kam ya fɔ tɔk bɔt pɔlitiks rayt naw. A kam ya fɔ tɔk fɔ di mandet we di pipul dɛn gi mi frɔm 2018. Bɔt if dɛn gi yu, yu want? Wɛl, a se a nɔ kam fɔ tɔk bɔt pɔlitiks ya rayt naw. A kam fɔ tɔk bɔt, as a district council chairman, wetin wi dɔn achiv ɛn wetin wi want fɔ achiv, mi ɛn mi tim. So yu nɔ tink se, lɛk wetin yu de se, so pipul dɛn stil go go di aydia se dat na tru? Yu go fayn fɔ lɛk klia di ia wantɛm? Yɛ, a nɔ tink se di ia gɛt dɔti o. Wi want fɔ klia. Ɔrayt, plɛnti tɛnki we yu jɔyn insay di program dis mɔnin. In nem na Kasho J. Holland Cole, in na di Western Area Rural District Chairman, as i bin de insay di program fɔ tɔk bɔt difrɛn ishu dɛn ɛn divɛlɔpmɛnt we dɔn apin na in wɔd. Wɛl,